KNR TV-mi aallakaatitaqarpugut Illeq. Marlunngornermi sisamanngornermilu unnukkut aallakaatinneqarpoq assigiinngitsunik sammisaqarfiulluni. Unnunni taakkunani marlunni aallakaatinneqartut eqikkarlugit maanna isiginnaarneqarsinnaapput, isiginnaarluarisi. Illeq aallakaatikkaangatsigu KNR TV-minngaanniit aallakaatittaraluarparput, kisianni soorunami pissusissami samisoorluinnarpoq unnuk manna Nakattuap ukiuni 25 atuutereernerani maanngaanniit Illorsuarminngaanniit aallakaatinissarput. Tassa Illeq aallartippoq taamaattumik Katuap ukiuni 25 atuussimanerani pisimasut ilamininnguit maanna tigulaariffigissavagut. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. KNR TV sinnerlugu sinerissami isiginnaartut tamaasa tikilluaqquagut. Kulturikkut Illorsuup. Katuaq ukiut 25 matuma siorna, tassa februaarip ulluisa 15-ianni ima ammaanersiorneqarpoq. We would especially like to welcome our guests from abroad as well. Ima ammaanersiornissaq ulloq sioqqullugu Katuamiit oqaluttuarisaanermik siullerpaamik toqqaannartumik aallakaatitsisoqarpoq. Atagulu aallakaatitsineq siulleq takulaariartigu. Kulturikkut illorsuassarput aqagu atoqqaartinneqalermat ulapputtut alakkassavut, suleqaterput toqqaannartumik ilanngutassiissaaq John Lynge takanna. Ja, qujanaq. Tassa massakkut Inkap oqareerneratut siullermeerluta Katuaminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsivugut, takulaariarlara. Aap, ajunngilaq, takuat, iluatsitsivugut. Kulturikkut Illorsuaq nutaarsuaq 90 millioner koruuninik naleqarpoq, 1994-imilu sanallugu aallartinneqarami februaarip ulluisa 15-ianni inuiaqatigiinnut isaasalerlugu tunniunneqarluni. Katuap Illorsua ima titartarneqarnikuuvoq, titartarneqarnerani nunatta pinngortitaanut isumassarsiorfigineqarluni ilusilersorneqarpoq. Tassanilu illussanik titartaasartunit Schmidt Hammer Olesen Aarhusimeersut titartaasuullutik. Ukiuni 25-ni Katuaq atorneqarluartaqaaq. Nersornaasiissisussaq. Nersornaasiinernut, toqqaannartumik TV-kkut aallakaatitsinernut, naalakkersuisunngortitsinernut, nunanut allanut silal- saqqummersitsinernut, eqqumiitsuliornermik piorsarsimassutsikkullu suliniutilinnut. Minnerunngitsumillu inunnit nuannaarutaasaqisunit tassa tusarnaartitsinernut. Ilanngutassiamik takusaqareeratta pulaartukka saasavakka. Arnakuluk Jo Kleist, massakkut illit pisortaavutit 2018-iminngaanniit. Julia Paas, illit 2007-imiit 18-imut pisortaasimavutit. Juaaka Lyberth, illit 1999-imiit 2007-imut pisortaasimavutit, kisiannilu Katuap aallartinneraniillu sulisimallutit. Arnakuluk, ulloq manna, ulloq una qanoq malunnartinniarpisi? Tassa ullaarli horaartuulluta aallartippugut. Tassa ullaaq ullaakkorsioqatigiippugut, sulisut, Katuami sulisut ataatsimoorluta, persuarsiortorujussuulluta. Ullaarnganiit lagkagisuuppugut. Taavalu ullup ingerlanerani inuppassuit isaapput Katuami pilluaqqusiartorlutik, kaffisoriarlutik, ilassiartorlutik. Ullumi taava ulloqeqqanut pisortaasimasut, Katuami pisortaasimasut ulloqeqqaqatigivakka, ulloqeqqatigiippugut siulittaasorput aamma peqatigalugu. Tassa pilersaarutaagaluarami qaaqquserujussuassasugut ullumi. Kisianni ukiup una aallartinnerani coronami pissutaallutik taanna kinguartittariaqarsimavarput. Kisianni ulloq nuanneqaaq, assut malunnarpoq aamma inuit isaasut Katuamut persuarsioqataasut. Aap. Juaaka Lyberth, tassa illit ammarmat maani peqataavutit, aamma ilanngutassiami takuarput tikilluaqqusisuusutit. Ulloq taanna qanoq eqqaamavigit? Inuit persuarsiortorujorujorujorujussuupput. Nuannaartorujorujussuullutillu, 15-ianni qaaqqusat assorarlutik saqqarmioqarsinnaasut tamarmik saqqarmioqarlutik qaqortumaarsinnaasut allanillu atisanik kusanartorsuarnik atorlutik inersuaq ulikkaarlugu nuannersorsuarmik soorlu tulluusimaarlutik assut kulturikkut illorsuartaarpugut ilaa. Taanna assorujorujussuaq pingaartorsiutigineqarami nunatsinni tamarmi. TV-kkut toqqaannartumik aallakaatinneqarluni soorlu pisartuni immaqa pingaarnerpaanut oqaluttuarisaanut nalaani pingaarnerpaanut allaat eqqaaneqarsinnaalluni kulturikkut illorsuartaaqaagut kiisami. Taava aqaguani 16-ianni qaaqqusat naammassereeratsigimmi Nuummiunut ammaratsigu manna paarlersuaq tamarmik ulikkaarluni, isaammata inuit illorsuartaaminnik atuiartorlutik. Taava tassani eqqarsarpunga tassa Katuaq aallartippoq, unissinnaajunnaarpoq, qimusseq ingerlalerpoq unitsinneqarsinnaajunnaarluni. Aa, Julia, tassa illit pisortaavutit 2007-imiit 18-imut. Oqaatigivaat tassa taanna qimusseq aallarpoq unitsinneqarsinnaajunnaarluni. Katuap illorsua kulturitsinni qanoq pingaaruteqartigiva? Pingaarutilerujussuuvoq, tassa, soorlu kulturitta, imaluunniit imatut oqaatigalugu kinaassuserput tassuunatigut takutittarparput. Aamma una qitiusimavoq soorlu avammut takutinnissaanut kikkuunersugut inuiattut. Taavalu aamma uatsinnut nammineq inuusuttortatsinnut meeqqanullu inersimasunullu aamma pingaarutilerujussuunikuulluni. Aamma malunnarpoq aallaqqaataaniilli peqatigiiffit atorluaraat aamma atuisut, soorlu caféliarlutilluunniit imaluunniit saqqummersitserusullutik, eqqumiitsuliortut, orniguttartut maanga. Aamma ulloq manna tikillugu taamaappoq, qujanartumik. Arnakkuluk, una kulturitsinni taanna pingaartitsinissaq Katuami qanoq pingaartitsigivisiuk ullumikkut? Pingaartittorujussuuarput aamma aaqqissuussatta 75 procent Kalaallit Nunatsinni kulturitsinnut tunngavoq, immaqaluunniit eqqumiitsuliortut nunatsinneersut suleqatigalugit ingerlattarpagut. Kulturi tassami oqaluttuarisaanitsinnut tunngasut ullumimullu aamma sammisatsinnut tunngallutik. Taamaattumik amerlanerpaarpaartai aaqqissuussavut ingerlatagut kulturitsinnut tunngapput. Juaaka Lyberth, tassa illit aamma aallaqqaataaniit peqataavutit. Pilersitsinikuuvusi assigiinngitsunut, inuit massuma Katuap piginissaa qanoq pingaartitsiginikuuisi? Tassa aallaqqaataani pingaaruteqarsimavoq atuisartussat kikkuuneri ilisimaqqissaassallugit. Aamma illorsuup, kulturikkut illorsuup innuttaasunik tamanik pigineqarnera qulakkeerniarlugu meeqqanut aaqqissuussat, meeqqanut minnernut, meeqqanut annerulaartunut, inuusuttuaqqanut, inuusuttunut, ilaqutariinnut, kalaallisuinnut oqaluttunut, qallunaatuinnut oqaluttunut, rockimik nuannarisalinnut, klassisk musikkimik nuannarisallit, tamakkua tamaasa eqqarsaatigalugit. Taavalu aamma kulturikkut suliarineqartartut assigiinngitsut soorlu saqqummersitsinerit, atuakkiornerit, erinarsoqatigiit ingerlanneqartarnerit, taamaattumik ukioq naallugu pilersaarusiorlugu suut piffissamut sumut tulluarneruppat aammalu kikkunnut ukua nerlersuutigineqassappat. Taamaattumik Katuap iluatsilluarneranut aallaqqaataanillu atorluarneqalerneranut pissutaavoq neqeroorutit assigiinngitsorpassuummata, kalaallit kulturikkut pingaartitaat kisiannili aamma avataaninngaanniit nuannersut misigisassat tikisinneqartartut. Aamma minnerunngitsumik Issittormiuninngaanniit qilaasersortartut, nipilersortartut aamma tikisittaratsigit taamanikkulli aamma atoqqaarfissioratsigu Katuaq ammaqqaaratsigu, nunarput tamaat sinnerlugu aggersitaqarnikuugatta Illoqqortoormiut, Nanortalik, Tasiilaq, Qaanaaq, Upernavik, Uummannaq, sineriassuarpullu tamaat. Taamaattumik Aliikkusersueqqaartut nunatsinni tamarminngaanneersuupput aammalu Alaska, Canada, Island, Savalimmiut Danmarkiminngaanneersuullutik. Julia, tassa Katuaq namminerisaminik aningaasatigut ingerlavoq. Taamatut pisortaaffigalugu aamma arlaatigut nassaarsiornissaq pisariaqartarsimassooq. Ilaana tassa, soorlumi tapiiffigineqartarpoq una illorsuaq, aallaqqaataaniilli Nuuk Kommunianinngaanniit taamanikkut taamatut ateqarami. Taavalu Namminersorlutik Oqartussaninngaanniit. Kisianni taassuma saniatigut aamma, qanoruna, sponsoreqartarpoq. Aamma taakku pingaarutilerujussuupput soorlu kulturikkut ingerlatanik aaqqissuussanillu iluatsinnissaanut. Taamaattumik imaallaat tassami isertitat aningaasartuutillu imminnut, qanoruna, naligiipput. Aap. Ila. Ja. Arnakkuluk, ja, manna suliffeqarfiup ingerlalluarnissaa qanoq pingaaruteqartigiva? Katuaq suliffeqarfiuvoq, tassami imatut oqarsinnaavunga sulisut uummateqarfigilluarlugu manna suliffigivaat. Aamma aalajaatsunik piumassuseqarluartunik sulisoqarpugut. Taakku tassami arfineq-pingasuniit sisamat tungaanut illorsuaq manna kisimik ammaneq ajorpoq. Ila piffissaq aamma inuit soraarfiit nalaanni aatsaat aaqqissuussat assigiinngitsullu ingerlanneqartarput. Sulisut pingaaruteqaqaat taamatut ingerlatsinissamut. Ilaatigut sulisut siulliit isertarput suli arfineq-marlunnguunngitsoq, kingulliit unnuakkut ingerlallutik ila. Ullut ilai ingerlarsortoqaraangat. Taamaattumik pingaaruteqaqaaq aalajaatsunik Katuami uummateqarluartunik aamma taamatut sulisoqarnissaq. Qujanartumillu aamma taamaappugut, taamaattumik suli ukiut 25 taamatut ingerlarsorpugut. Tassa Katuaq ukiut 25-nngortorsiorpoq. Juaaka, illit ukiut 25-ni sunamita eqqaamanerpaavit? Tassa ullut taakkua siulliit marluk pingaartorsiornartorujussuuvoq nuannersullu. Kisianni aaqqissuussarpassuugami assigiinngitsut mikisunnguugaluarlutik nuannersorsuit imaluunniit amerlasuunngitsunik orninneqaraluarlutik nuannersut kisianni aamma inuppassuarnut peqataaffigineqartut, taamaattumik oqaatigiuminaapput sorleq nuannernerusimasarnersoq. Kisiannili soorlu aaqqissuussat suulluunniit ingerlassinnaasarsimavagut. Taavalu 2002-mi Arctic Winter Gameserujussuaq inuppassuarnut peqataaffigineqartoq kulturikkut aaqqissuunnertaa akisussaaffigissallugu uagutsinnut tunniunneqarmat maani taavalu silami pikani aamma imaattumik Inussivimmi. Taanna naammassigatsigu eqqarsarpugullusooq aaqqissuussat suulluunniit sapinngilagut. Imaappoq ukiup ingerlanerani immitsinnut ilinniartilluta sulisut pikkorissut peqatigalugit siulersuisullu. Taavalu aamma atuisartutta nuannaarnerat ila. Nuannarinninnerat taakkuugamik uagut uummateqarfigisugut aamma taakkua uagut uummateqarfigimmatigut. Taamaattumik taakkua imminut ataqatigiinnerat sulisut taavalu isiginnaariartartut, tusarnaariartartut. Tusarnaariartortaqanngikkuttami susoqarnavianngimmat. Taamaattumik pingaaruteqartorujussuuvoq tusarnaariat, isiginnaariat nuannersumik misigisaqartinnissaat. Tassa taanna pingaarnerpaavoq. Aap. Tassa ilanngutassiamik maanna takusaqassaagut, ilanngutassiamilu tassa takussavarput Katuami sulisimasoq. Nuka Alice Lund 2014-imiit 2016-imut Katuami paasissutissanik aaqqissuussanillu ataqatigiissaarisuusimavoq saqqummersitsisoqarnissaanut, tusarnaartitsisoqarnissaanut allarpassuarnullu illorsuarmi pisussanut suleqatigisimasanilu piareersaateqartarlutik. Ulapissuaq naavittarpugut. Illorsuarmi pisussat kisiisa suliaqarfigisarsimanngilaat aamma nipilersortartut sinerissami angalallutik tusarnaartitsiartussagaangata aaqqissuuttaramikku. Aningaasanik qinnuteqaasiorluta ataqatigiissarlugu bilitsisilluta tusarnaartitsivissaat piareersarlugit sorpassuusaramik kulturilerinermi aaqqissuussani qulakkiigassat. Taavalu aaqqissuussat allat soorlu Qooqqut Festivali pilersitarivarput taamani suleqatikkalu. Kulturimik sammisaqarfiusumik nunatta illorsuaqalersimanera kulturimik ingerlataqartunut sorpassuartigut periarfissigisimasoq Nuka Alice isumaqarpoq. Kulturilerinermi suliaqartut, nipilersortartut, isiginnaartitsisartut, eqqumiitsuliortut, kusanartumik saqqummiiffigineqarnissaannut periarfissinneqarput. Taavalu aamma piumaffigineqarlutik soorlu professionelimik sulinerulernissaannut. Tassa kulturilerinermi suliaqarneq inuussutissarsiutitut ikaarsaarnissaanut periarfissiivoq. Kulturimillu suliaqarneq ingerlataqarnerlu saniatigooriinnarnagu inuussutissarsiutitut ingerlanneqaleriartortoq takusinnaagini Nuka Alice oqarpoq. Aamma taanna ineriartuaartoq malunnarpoq soorlu pimoorusseqqissaarlutik kulturilerinermik sulinerat malunnarsinikoorujussuuvoq siornatigut imaannerugaluartut immaqa suliffiup saniatigut ingerlanneqartartuusoq kulturilerinermi suliaqartuuneq massakkut inuuniutiginiarneqarpoq. Taamaammat Katuap piunera kulturilerinerup inuussutissarsiutigineqarnissaanut aqqutissiueqataavoq. Katuaq pisartunik sammisaqarfiuginnerani ilinniagaqartunut aamma periarfissiilluarsimasoq Nuka Alice oqarpoq. Eventteknikeri massakkut arlallit ilinniarsimasuulerput ilai sinerissami allami illoqarfinnut allanut suliartorlutik aamma inerisaareerlutik ilai utertarput. Taavalu aamma soorlu event koordinatorinngorniarnermi ilinniartut aamma tassaniittarlutik. Nalunngilara aamma igasunngorniartut. Taamaammat aamma ilinniartitaanermi sunniuteqarluarpoq Katuaq. Kulturimik suliaqartut takutittagaat, tusarnaartittagaat, misigitittagaallu innuttaasunut sunniuteqarluartarsimassasut Nuka Alice isumaqarpoq. Soorlu inuup inuuneranut, inuunermi ingerlariaqqinnissaanut annertoorujussuarmik sunniuteqarsinnaasarlutik kulturikkut aaqqissuussat. Tamannalu nalitoorujussuulluni. Naak tamanna aningaasatigut, aningaasalersuinermilu naapertuutinngikkaluartoq kisianni sunniisinnaanera. Immaqa kulturikkut misigisassat misiginerini annertoorujussuarmik nalilimmik sunniuteqartarput. Katuaq angivoq, Naatat igaffimmiippoq, susoqarpamita igaffimmi, Naatat? Ja, Katuamut iseraangatta takusartagarinngisagut, sumiiffiat annertoorujussuusarput. Maannakkut igaffimmukasaagut, tassa igasoq Christina Biilmann maani Katuami igasuuvoq. Taassuma suliutilerpaagummita. Aajuna Christina Biilmann. Aluu, Christina. Aluu, aluu. Illinuna, tassa illit maani Katuami igasuuvutit. Suliuppisiuk una massakkut? Massakkut qimuttoq kissalaartoq sanavara. Qallunaatut atorlugu varm slædehund. Varm slædehund, qimuttoq. Qimuttoq. Qimminneq imaqanngilaq. Kisianni pølsitaa tuttunik imaluunniit umimmammik neqitaqarpoq. Maanilu Nuummi pølseq sanaajulluni. Sooruna qimuttoq? Sooruna taamani ateqartoq? Tassa taamani atsersimavaat sanasuisa. Kalaallit Nunaanniinnertik aamma ersersinniarlugu. Aap. Kalaallit Nunaanniinnertik. Ja. Una qimuttoq sunik akoqarpa? Akui assigiinngillat, qaqortuliagaqartaat nammineerluta maani sanaarivarput, pølsitaa oqareernittut umimmak, tuttuluunniit, taava akui sinneri isertugaapput. Okay. Taava pølsimik, ja, pølsimilli. Baconimik nimeriarlugu, siariarlugu, uanitsuut aqitsut. Agurkit seernartulikkat, løgit seernartulikkat, taava naggataata tungaatigut ristet løg. Taamaaleriarlugu, pommes fritileriarlugu. Takanna. Tassa nereriaannanngorpoq. Ja. Una bearnaise aamma qajaasanik mamarsaasingaarpoq. Okay. Så taamaalilluta taava Kalaallit Nunaanninngaanniit, qanoruna, akuutissat assigiinngitsut atorniartarpagut. Ja. Ja, taakku akuutissat nunatsinninngaanneersut nunattalu pissarititai. Qanoq atorluarniartigisarpisigit maani igaffimmi? Sapinngisamik nutaaliorniaraangatta akuutinniartarpagut, ila Kalaallit Nunaanniikkattami aamma siuarsarniassagatsigut siunissamut isumassarsiat arlaat assigiinngitsut misilerarlugit taama allanut aamma ingerlateqqissinnaaniassagaat. Aap. Naggataatigut naatsukullannguamik Katuaq suliffittut qanoq illit nassuiarsinnaavit? Suliffigalugu qanoruna ittuusoq Katuaq naggataagut? Katuaq nuannersorujussuuvoq, 18-imili maani sulileramali nuannariuaannarsimavara, soorunami unamminartortaqarpoq, kisianni tapersersoqatigiinneq, imminut qiimmassaqatigiinneq, kivitseqatigiinnerlu maani atorneqartorujussuuvoq, pingaartinneqartorujussuulluni. Aap. Igasoq, Katuami igasoq, Christiane Biilmann, qujanarujussuaq qimuttuliuussinnaagatsigu. Ilissilu. Maani issiaqaterput tassa Eigil Petersen, teknikkikkut pisortaavutit. Aap. Maanilu ukiut 25 sinnerlugu tassa sulivutit. On off qanoq taasarpaat, aap, unittarlutit aallartittarlutit. Kisianni ukiut 25-ni malinnaavutit maani. Aap. Katuami kikkunuku nipilersortartit? Tassa ukiuni 25-nngortuni tassa immaqa oqarsinnaavunga nipilersortartut amerlanerpaarpaat, nipilersoriaatsillu amerlanerpaarpaat, tassa tamaani Katuami tusarnaartitsissutigineqarnikuupput. Kalaallit soorunami nipilersortartut, avataaninngaanniillu aamma nipilersortartut, allaat Mongoliaminngaanniit, nå, allaat Boliviaminngaanniit aamma tamaani nipilersornikuupput. Katuaq nipilersornerlu qanoq imminut ataqatigiittigippat? Tassa Katuaq kulturip illorsuatut pingaaruteqarluinnaqqissaarpoq nipilersortartunut, nipilersortartunut imminut nittarsaannissamut. Tassa maani nunatsinni nipilersortartut amerlasoorpassuarujussuit tassa tamaani nipilersornikuupput. Immaqaluunniit oqarluaannarsinnaavoq tamarmik tassa tamaani nipilersornikuupput. Nipilersortoqassatillugu qanoq piareersartarpisi? Tassa immaqa arlaat tikisissagaangassi qanoq aalajangertarpisi tikisissallugu? Tassa piareersarneq annertoorujussuusarpoq. Tassa aallaqqaataaninngaanniit toqqarneqartarput nipilersortussat. Angalanissat, ineqarnissat, ilaat ilanngullugit tassa piareersaqqeqqissaarneqartarput. Maani Katuami immikkoortortami, aaqqissuussinerup immikkoortortami. Taava tassanngaanniit teknikkimut tunniunneqartarput. Taava tassani uanga isumagisarpakka teknikkimut tunngasortai. Nipilersortartut soorunami tamarmik assigiinngitsunik piumasaqartaramik atortorissaarut tungaatigut. Taamaasilluni pilersaarusiornerup tungaatigut, teknik tungaatigut piumasaqaatit annertoorujorujussuusarput. Aamma una angorusuttaratsigu uagut maani inupparujorujussuit isertaramik, pulaartorisaratsigit qujanartumik. Aamma taakkua tunerusuttaratsigit pikkunarnerpaamik, kusanarnerpaamillu, soorlu puigukkiussinnaassaannik. Eigil Petersen, qujanaq maani apersorsinnaagassi. Qujan. Tassa Katuamiippugut, Katuaq ukiunik 25-nngortorsiorpoq. Naatat, suaniippimmita? Aap, maani Katuami inersuaq pingaarnermiippunga massakkut, tassa Hans Lyngep inersuani taaneqartartumi. Manna inersuaq aamma tassaavoq filmerfigineqartuartartoq, ullut tamat pajaavissuisa filmit assigiinngitsorpassuit nunatsinneersut aamma nunatta avataaneersut filmit soqutigineqartorujorujussuit maani takutinneqartarput. Maanilu oqanngappunga nikorfaqatigaara, issiaqatigaara, Katuami maani filmertarfimmi ukiuni qulini sulisimasoq Ivalu Johansen. Siullermik illit tassa filmbookeritut taaneqartarputit maani sulininni taaguutit, tassa filmigassanik aaqqissuisoq. Taanna siullermik nassuiaatigeqqaalaariarluta, sunaana taanna filmbookeri, sunaana illit suliarigit? Filmit toqqartarpakka, taavalu inissititerlugit qaqugu aallartissanersut, eller aallakaatissanerigut qanoruna, ussassaartarlugillu filmit. Aap. Taava taanna illit ukiuni qulini sulereeravit, ulluinnarni suut suliarinerusarpigit taava illit? Tassa filmit suut takutitassaanersut misissortarpakka, isiginnartarpakka aamma. Taavalu aaqqissuussat assigiinngitsut filmit akornanni aamma suliarisarlugit, filmfestivali allallu. Assersuutigalugu aamma filmworkshoppeqaqqammerpugut oktoberimi meeqqanut, tamakkua suliarisarpakka. Tassa oqaatigaat decembarip 19-ianni 2011-imi. Ja. suliartoqqaarsimallutit. Suliartoqqaarnerit qanoq eqqaamasaqarfigaajuk? Ittoortorujussuuvunga inuit assigiinngitsorpassuit Katuami sulisaramik, igaffik, teknikki, biografi, tamakku assigiinngitsorpassuugamik iseqqaarluni suleqqaarluni, qanoruna. Nalunalaarpoq qanoq inississanerluni. Aap. Ukiumi taakkua qulit ingerlaneranni aamma suliatit assigiinngiiaarsimasut aamma paasivara. Suunukua ukiut qulit ingerlaneranni suliarisimagit? Kioskitsinni sulinikuuvunga siullermik. Taava filmertitsisunngorpunga, filminik takutitsisarlunga. Taava filmertarfimmi pisortanngorpunga, kingornalu filminik aaqqissuisunngorlunga. Qaqqat Alanngui, taanna maani filminik amerlanerpaanik isiginnaarneqarsimavoq. Tassa taanna filmi inuit katillugit 9708 maani Katuami isiginnaariarsimavaat takuteqqaarneqarnerani. Taanna juunimi 2011 maani takuteqqaarneqarpoq, imatullu pilerisaarutitaqarpoq. Siulliup pissanngipissava. Tigujuk! Tigujuk! Yes, tiguara. Ersisunga. Sunaana. Susortaruna. Aatsaaginnaq filmip pilerisaarutitaanik suliarinnittoq tassaavoq Malik Kleist, tamassa Hans Lynge Inersuanut tikilluarit. Qujanaq. Malik, una filmiliaq Qaqqat Alanngui maani takuteqqaarneqarmat qanoq eqqaamasaqarfigaajuk? Tassa soorunami eqqaamavara pissangasorujussuullunga, siullerpaamik takutittussaallugu naluara inuit qanoq misigissanersut, nuannarissaneraat. Tassa taanna qunuginerpaanikuugatsigu. Kisianni siullermik nipaaqqaariarlutik filmi ingerlammat. Taava tassani nipeqartoqanngeriarmat assut pissangasorujussuuvoq. Makaagiva? Ja, ja, taava eqqarsarlunga. Immaqa ajorivaat. Immaqa sukkut anisinnaassanerpunga toqqarterlunga. Taava kisianni qujanartumik tassa tupattaleramik illaqattaartalerlutillu. Pikkunalaartorujussuuvoq. Taava ullut kinguninnguit tassa ingerlaarami, eqqaamavara kalerrittaqattaaraangat Katuakkut. Uuma ulikkaaqattaaginnavippoq inoqarsuarput. Tupannalaaqaaq. Ja. Taanna filmimik maani takutitseqqaarneq, filmi arlalissuit peqataaffigisatit suliarisimasatit taavalu suleqataaffigisatit aamma maani inersuarmi takutinneqallattaartarput. Taanna maani takutitsinerumuna immaqa takuteqqaarneqartarneri filmit suna immikkuullarissutigiva? Asuki, tassa immaqa biografini siullersaapajaarami soorunami qanga ilaa katersortarfinni imaattoq filmertitsisarnikuupput kisianni soorlu biografivissuit, filmertarfivissuit siullersaaripajaarami immaqa taanna filmiliortartutut sinnattuugunarpoq tamaat takutitsissalluni ila, filmertarfik anginerpaaq Kalaallit Nunaanni. Aamma taava tassani ila inupparujussuusinnaagamik, misigissuseq taanna allaanerujussuusarami, stemningi nuannersorujussuusarami inuit soorlu aallaammaqqajaallutik isiginnaaraangamik. Pulaartut saatsinnagit Ilulissani toqqaannartumik attaveqarpugut. Tassa arfininngormat Ilulissani timersullammannik toqqaasoqarmat ataqqinaammik nersornaasigaasoq Rigmor Villadsen maanna toqqaannartumik attaveqarfigaarput. Rigmor, hallo. Hallo. Nersornaasigaanerpit tunuliaqutaa tassaavoq arpannermik siuarsaaqataanerit. Ulluni makkunani Tour de Ilulissat ingerlavoq. Juunimilu Kangia Race ulluni pingasuni pisussaq aamma suleqataaffigalugu. Suliatit pillugit taamatut nersornaasigaanerat qanoq tigugiuk? Tassa soorunami siullermik ilimasunngikkaluarpunga, taamatut pineqarnissaq aamma nuannarigakku nammineq kajumissutsinnik ingerlatillugu, kisianni assut piffissaq tassani tuppallertorujussuuvunga sisamaalluta, ataqqinaammik nersornaammik innersuunneqarsimagata taakku sisamaasut akornanni tassa uanga toqangaasimallugu. Aap. Tassa nammineq piumassutsimik suliaqataarusuleqqaarnerit qanoq illit eqqaamaniarpiuk? Meeraallungali tassa timersorneq aallunnikuuara siullermik iligiinni peqataasarsimallunga, håndboldi, arsaq volleyball. Kisianni piffissap ingerlanerani nammineq kajumissutsinnik ingerlalerpunga, tassa siullermik Aapialu assigiinngitsunik aaqqissuisarnerit ingerlattarpara maajip peqqissuusamut, nuna tamakkerlugu arlaannik aaqqissuisoqaraangat saaffigineqartarpunga tassani peqataasarnerit, taava Kangia Race aallartippoq, ulluni pingasuni arpannerni nammineq kajumissutsinnik ingerlalluta. Taavalu aamma orienteringsløb aallartinnerani tassani aamma siulersuisuni peqataallugu ulloq manna tikillugu. Taava Tour de Ilulissat aallartimmat aamma tassani aaqqissueqataasartuguullunga. Aap. Tassa eqqaatsiakka tassa Aapia, tassa Aapia Ottosen taannaannguatsiarpoq ikinngussuit. Suu, suu, ikinngussuaq. Aap. Tassa taamatut nammineq piumassutsimik suliaqarneq inuttut illit qanoq pissarsiaqaatigisarpiuk? Pissarsiaqarnartorujussuuvoq nammineq, aaqqissuussaq soorunami annertugaangat aamma piffissaq tornarsinnaasarpoq, kisianni naammassinerani inuppassuit nunaqqatit, avataanillu peqataasut nuannaarneri, nukissamik tunineri, taavalu aamma arlaannik perlasinerit, oqaluasaarneri, sorpassuit tassani ataatsimoornermi peqataasarninni nukissamik taanna tunisisarpoq. Tassa arpannermik aaqqissuussiinnarnak aamma nammineq arpallutit misigisassarsiortarputit, aamma taanna ataqqinaammik nersornaasigaanermut tunngavilersuutit ilagivaat. Tassa assersuutigalugu Kinami qarmarsuakkut arpanneq misiginikuugat, tassa misigisassannik qanoq toqqaaniartarpit? Tassa siullermik arpattaleqaarpoq 2000 aallartinnerani orienteringsløbi, taamanikkut pileruttortoq arpattut isiginnaarlugit imaallunga naamik misiliisariaqarpunga. Taava sumiissutersiorneq ilisimanngivillugu tassani peqataasalerpoq. Taava ingerlanerani Cecilia Løb arpannerpassuit assigiinngitsut ingerlattarput. Kisianni uani piffissap kingullermi 2017-imi Kangerlussuarmi maratonneq arpaqqaarpoq, tassami arpappara, pissanganartillugu misiliisariaqarlunga nutaamik. Taava ukiup ingerlanerani 2019-imi Kinamukarpunga. Tassani siullermik Kangerlussuarmi arpaqqaarninni, qanoq reklamit arpaffissat nunami assigiinngitsuni taakku takunerani imaappunga, naak una angusariaqarpara, tassa Kinamiippunga qarmarsuakkut arpakkiartorlugu. Taava tassanngaanniit tassa arpannerit annertusiartorlutik soorunami siuliinili soqutigisarigakku arpanneq ingerlatiinnarlugu. Aap. Tassa aaqqissuussisarnitit, arpattarnitit, ungasissumullu pisuttarnitit aamma nersornaasigaanninnut tunulequtaapput. Misigisat tamakku qanoq illit pissarsissutigisarpigit? Nammineq inuttut pissarsisaqaanga, immaqa oqaatigigukku nunap pinngortitallu tunniuttagaat taakkua nukimmik uannut. tunisisarput. Aamma taassuma saniatigut soorunalimi tapersersorteqarnissaq pingaartorujussuuvoq, tapersersortit aamma taakkua nukinnik tunisisarput. Uanga soorlu oqaatigisinnaavara arpanerinnaagalu aavartaleramali 2004-mi ukiut tamaavisa imannak oqarpunga ukiut tamaasa nunamiittassuugut, tassa immaqa tassanngaanniit aallaaveqarpoq nunami pinngortitami atuinera annertusiartuinnaavilluni. Siorna 2021-mi tassa Saqqaminngaanniit Nuussuarmut ituippugut inuit tallimaalluta, taava ullut marluk ingerlaneriinnaani Kangerlussuarmiilerpara, Kangerlussuarmiit Sisimiunut pisullunga aamma ullut arfinillit ingerlallugit. Nuanneqaaq. Aa. Nukiinnaasimavutit. Ataqqinaammik nersornaasikkatut avammut suaarutigineqarluni misigisaq qanoq ippa? Tussunnguuvunga, qiasunngullugu tussunnguuvunga aamma, tassami piukkunnartoqarmat aamma allanik, kisianni assorujussuaq qamuuna nuannaarpunga aamma qujarusuppunga uannut innersuussisimasunut. Ja. Misigisassarni sunamita tulliuppa? Tassa corona takkutinngilaartoq Islandimut arpakkiartussaanikuugaluarpunga, kisianni tassa unitsinnikuullugu, taava aamma siorna Kujataanut arpakkiartussaagama aamma corona unitsillugu. Massakkut pilersaarnaveersaarpunga angisuunut, kisianni tassa siunnerfeqarpunga arlaatigut aasiit arpaffiit ingerlariarpata imaattoq. Tassa maajimi pisussaq, maajip 28-ni Ilulissani maratonimi taanna peqataaffigissavara. Aa. Riimu, qujanarujussuaq peqataasinnaagavit, ataqqinaammillu nersornaasigaaninni pilluaqquttoorit. Qujanaq. Ilulissani timersullammattut toqqagaavoq Nagdlunguami arsaattartoq Lars-Erik Reimer. Piukkunnaatilittut timersortartoq tamatigoortoq Inutsiaq Davidsen nersornaaserneqarpoq. Peqatigiiffilerillammattut qajaq Ilulissaniit Pia Jensen toqqagaavoq. Taava sungiusaallammattut toqqarneqartut tassaapput Pia Jensen aamma Kaspar Petersen Ilulissani, qajaq Ilulissaninngaanniit toqqagaasut. Det er her nord for Ilulissat, at olien er fundet. So the United States would like to ask a favor. DR-ip nangeqattaartuliaa Borgen kalaallinit suleqataaffigineqartoq Ujarneq Fleischerillu inuttaaqataaffigisaa aallakaatitatta naalernerani eqqartorneqassaaq. Ingen kommentar. Hvad er det, PET gerne vil vide? Jeg har hørt, der er mange russere. Taavalu nipilersornerup silarsua taanna aqqusaaqqaalaassavarput. Hector, nipilersukkanik saqqummersitat itsi tamassa tassa pisiassaalereerpoq. Qanga pilersaalernikuuit taamatut saqqummersitsissallutit? Tassa maani missiliorpara ukiut tallimat ingerlanerani erinnassiginngitsut saqqummeqartut qaqattanni imaat suliarerusaartarlugit saniatigut aamma bandip taanna peqataaffigisanni aamma taakkununnga piareersaatigalugu taava sinneruttut, tuluittut nammineq, uanga nammineq ilusilersorusutakka aallaavigalugit, sanallattaarlugit, immiutillattaarlugit ingerlasimallunga. Aap. Tassa eqqaatsiareerparput nipilersoqatigiit Qeqquaq taakku aamma peqataaffigisarpatit aallartitseqataaffiginikuullugit. Taakkunani nipilersortareerlutit erinnat qanoq nalilersorpit, ukua qeqquarpalaarput immaqa ukua itsip. Tassa saqqummersitsininni atigisappit saqqummersitassai? Tassa taamaalluinnarpoq. Inuusunniasaarluta ukiut 34 tassa taakkuulluta ingerlarusaarpugut. Sanngussanasigit. Tassa sisamanik saqqummersitsinnikuuvugut aamma soorunalimi sanasartakkagut tusartikkaangatsigit ingerlaannaq inissittalernikuu soorlu periautigut ilikkarnikuugatsigit. Taava uanga nammineq sanaakka soorunalimi aamma ilisarnartortaqarput. Ukiuni taamani amerlatigisuni taakkunaniissimagaanni imaaliallaannaq peersinnaannginnami. Taava kisianni namminiussuseq aamma tassani takutinniarsarivara. Tassami nammineq aamma allaalaartoq. Aa, immaqa tusaqalaarutta ilaa. Aap, ingammik. Tassa taallartai tusarnaaraanni inoqatinik qanigisanillu ataatsimooqateqarnermut tunngassuteqartiterput erinnani arlalinni. Taanna sumimmita nassuiaatissartaqarpa? Tassa qamani erinnami uanga tassa tunuliaqutigivara soorlu. Ila inuttut aamma ilisarisimasarpassuit piffinni assigiinngitsuni qanortoq ukua imaattoq oqitsunnguamik nuannersumik tusartillakka. Taamatut eqqarsaateqarlunga taakku taallat suliarisimavakka erinnat taamatut. Ja. Imaattoq inuuninni naapittakkakka, misigeqatigisartakkakka, imaattoq taamatut nuannersunngorlugu tusagassiarilerlugu. Aamma ataatsimooqateqarneq inuunippit ilagilluinnannguatsiaramiuk? Suu, tassa taamaappoq imaattoq. Tassa timersortarninni taavalu aamma ilinniartitsisut sulininni aamma ataatsimoornerpassuit assigiinngitsut sorpassuarnik piviusut aamma peqataaffigisarnikuugakkit tassa tassanngaanneerpoq. Aap. Tassa saqqummersitavit qulequtaa toqqissisimasoqaleraangat najulertarlusi. Taanna qanoq toqqarpiuk? Tassa taakkua erinnat taallamikkut suni imaqarnerat eqqarsaatigalugit taavalu aamma soorlu sumi kimeqarnerusarpa imaattoq paaseqatigiissinnaassuserput inuttut. Taavalu aamma taallani erinnanilu inuppassuummata aamma. Taava isumaqarama, nå, eqqissillunga toqqissisimaleraangama soorlu imaattoq najortutut misigisarlugit soorlu. Inuuppata imaluunniit peerutereersimappataluunniit. Soorlu taanna aallaavigalugu taamatut atserpara. Aap. Ujarneq, illimmi Hectorip saqqummersitaanut nutaat tusarnaareerpigit? Naamik, suli tassa aatsaat naapikkatta qamani eqqartorparput. Kisianni Facebookimi tigulluarneqarpasissumaartoq takuara. Tusarnaarnissaa qilanaarnat. Aap. Atagu paasinarsissaaq qeqquanut assingussanersoq. Hector, illit taamatut erinnanit taallanillu suliaqaraangavit qanoq takkuttarpat? Tassa assigiinngitsunik takkuttarput, ulluinnarni arlaannik inuuninni, misigisanni, angorusutanni, taavalu aamma ilaatigut una pinngitsoornata halliarissua soorlu. Aap. Taava soorlu taamatut. Kisianni immaqa taanna sapernarnersaasarpoq soorlu aalajangereeqqalluni. Ukua amerlanerpaat namminneq takkuteriasaartarput soorlu. Aap. Ilai oqaasinngoriarlutik. Aap. Ilai patiffiit nuuffissaqareerlutik. Soorlu taamatut pinngortarput. Qanormi puiunnginnerani immiuttipallalaartarpigit puigornaveersaarutissatut? Tassa taamaattarpoq, kisianni siullerpaamik soorlu erinaq patiffillu tusaasuusilaartarpara qamani kaavisillugu. Taava angerlarsimaffinni immiussissuteerannguaq ilioqqapalluttarpara, imaluunniit immiuttipalluttarpara ilumut taannaanersoq. Aap. Taava tassanngaanniit ineriartortittarlugu. Aap. Illit nipilersortartutut aallarteqqaaravit, soorlu kikkut sunneeqataanikuuppat? Tassa Aasianninngaanneerama tassa annertunerpaamik Aasianni nipilersortartut taakkua sunniinerpaapput. Taamanikkut tassa Inneruulat, Qinngorneq, Uulikkut, ilaatigut aamma Piitsukkut taamanikkut Maasikkut ilaagallarmat taama tusarpagut. Taavalu allat aamma Aasianni appisimaartartut taakkua qitiusorujussuupput. Taava aamma taakkua nipilersortartut nuannarisatta soorlu tusarnaartagai soorlu nunani allaneersut aamma tamakkuninnga soorunalimi aamma immersorneqarpoq. Taassuma saniatigut soorunalimi aamma nunatsinneersut taakkua tusaamaneqartut aamma taakkuninnga immersorneqarujussuarnikuuvugut. Aap. Atagu tusarnaartartummita Hector Lennert Sørensen qanoq nalilersortarpaat? Hectorip nipilersugaanik tusarnaarlunilu maluginiaaqqissaartartoq Qeqertarsuarmi suleqatitta Pauli Wielip Hector Lennert Sørensenip nipilersugaanik tusarnaaqatigivaa. Tassa itsi Hector Sørensen tusaqqaaqqaarpaa qeqquakkunni nipilersoqataasoq. Aamma nipilersornera imatut inuttut imatorujussuaq ilisarisimanngikkaluarlugu takullattaasarpara nipilersortoq. Tassuunakkut ilisarilernikuuara. Qeqertarsuarmiu Anda Christiansen, Andakooq, 64-inik ukiulik, nipilersornermik soqutigisaqartuuvoq. Siornatigullu bandini arlalinni nipilersortaasarnikuulluni. Taamaammat kalaallit nipilersuusiaannut saqqummertartunut malinnaajuarpoq. Aavitsinianngilarlunga iluartarnermut ullutsinni kalaallit qanoq nipilersortarnerat, nipilersoraatsit assigiinngitsut malinnaaffigerujoorpakka. Itsip taallioriaasia inunnut qanippasittoq Aantap tusarnaakkani naapertorlugit taama isummerfigivaa. Oqartarpunga immaqa tarningi allaat ornittutut ilillugit taalliortarnera taanna malunnarpoq. Inuppalaassuseq tassuuna aamma ersersippaa. Hectorip saqqummersitaa ateqartoq Itsi toqqissisimasoqaleraangat najulertarlusi Aantap erinnat ilisarnartoqartut oqaatigivaa. Qaqugukkut ilisarnariarsinnaavoq kisianni malugisinnaasara malillugu aamma Hector nammineq inuttut namminiussuseqarpasippoq, tassa nammineq aamma peqarsimavoq, peqaramilu aamma taamaammat saqqummersimavoq, tassa taanna assut aamma nuannerpoq taamatut saqqummersimagami. Aantap tusaasani naapertorlugu nipilersoriaaseq pop-rockimut qanittuusoq maluginiarpaa. Imatut oqaatigigaanni immaqa erinnat oqittut, nipilersorneq, nipilersorpalunnera torraasoq. Tassa pingaartippaluppaasut guitari ersarissumik atussallugu tassa. Nipilersoriaaseq taanna qaqugukkut aamma atoreeramiuk aamma nammineq uani ersersinniarsimarpasippaa nuannertumik. Aanta isumaqarpoq Itsip saqqummersitaa inuppassuarnit nuannarineqartussaasoq aamma erinnat tigulluarneqassasut naatsorsuutigalugu. Taallartai erinaalu ataatsimoortillugu tusarnaaraanni eqqissiivilluni tassa, qanoq, pissarsinarpasittorujussuupput eqqissiivilluni tusarnaagassaagami, oqariartuutai taallartaasut oqariartuutai, qanoq uatsinnut tunniussaqarpasittarami. Naggataagut Aanta saqqummersitsisumut pilluaqquserusuppoq. Hector pilluarit. Neriuppunga saqqummersitat inuit tigulluassagaat tusarnaarlugu nuanneqimmat. Hector, Aantap oqaasii arlaatigut ilisarsiffigiviuk? Suu, tamaasa. Taavalu aamma qujanaq. Taamatut oqaatsernut. Suu, ilisarisinnaalluarpakka. Suu, tassa qeqquarpalaalaartarpoq aamma kisianni Hectoriussuseqarpalulluni. Suu, suu. Tassa taakkua immikkoortinniarsaralugit sananngikkaluarput nammineq takkutiinnarput taamaattussaallutik. Aap. Suu. Suu. DR-ip nereqattaartuliaa Borgen sapaatini aggersuni aallakaatinneqaqattaassalluni sapaatiummat aallarteqqippoq nunatsinnut sammingaatsiartunik imaqarluni. Ujarneq tassani tassa inuttaaqataavutit. Tassunga ilanngunnerat qanoruna pisoq? Inuttassarsiuimmata tassa Katualiarpunga taamanikkut paasillugu inuttassarsiuiniartut. Taava paasivara una inuttaq ujartoraat. Taava tassa misiliartorpunga. Sivisuallaanngilaq, eqqaamasara malillugu halv time missaaniiginnarpoq. Taava kisianni tassa tulleqarpoq, tassa ingerlaqqissimagama. Taava aamma takoqqilaarniarpaanga allamik misiliisunga. Taava tassa taanna immaqa aamma halv time missaaniippoq. Taava sivitsunngitsoq eqqaamanngilara qanoq sivisutigisumik utaqqinerlunga. Kisianni, okay, immaqa sivisulaarpoq, qaammatit pingasuunngikkuni marluk eqqaamanerlulaarpara, kisianni tassa piffeqarpoq utaqqillunga. Taava paasivara eqqaamanngilaraluni sianerfigitinnerlunga, kisianni paasigakku nuannaarsuarpunga. Ja. Sianerfigitippunga ilumut taamatut una. Ja. Aap. Tassa Naalakkersuisunut ilaasortap erneratut inuttaallutit inuttaaqataavutit. Suu. Taassuma kinaassusaata iserfiginiarnera qanoq ippa? Ilitsersuisoq Per Fly. Tassa qallunaat ukua tusaamasarsuit ilaat ilitsersuisut tassa ilaarigamikku Per Fly. Aap. Taanna suleqatigalugu tassa immikkut tikisippaatigut Ilulissani taamanikkut. Taava tassa taanna pinerullugu eqqartueqatigiilluta. Marluulluta inimiippugut eqqartueqatigiipput una qanoq ittuua. Nipituaa, imaluunniit nipikippaa. Ittoorpaa ammavaa. Taava tassa tamakku ujartorujoorpagut. Aappaqarpoq, taava aappakunilu qanoq innikuuppat. Qanoq qimappat. Tassami tamakkorpassuit ila soorlu iternatik tikillugu qanoq pisimaneranik inissikkiartuarujoorpagut. Taavalu oqaluttariaasiit allallu eqqartulaarlutigit. Tassa marluulluta taanna ilitsersuisorlugu. Uuma piumasaa uangalu piginnaanikka naligiisinniarsaralugit. Aap. Tassa uku filmiliornermi misilittagartoorsuit suleqatigivatit. Taakku suleqatigalugit qanormita ippa? Nuanneqaaq. Aamma malunnarpoq. Mikkel Østergaardimik naggateqarunarpoq puigortoorpaa, kisianni Mikkelimik taasarakku. Imaat, taanna teaterimi sulisarnikuuvoq. Naluara Kongens Teaterhus imaluunniit sumiissimagaluarnerpa, kisianni tassa uattulli imaattoq toqqaannaq isiginnaartitsisarnikuuvoq. Taava taannartaa malunnarpoq. Uku eqqarsaatiginerullugu soorlu ilaa torrutiinnarlugu allanngulaarnerit pigatsigit. Una allakkat, uku allakkat maleqqissaanngikkaluarlugit. Taava taannartaa nuannertarami. Marlooqatigiilluni allanngulaarnerup tungaatigut aamma imaattoq. Tassami kimittorsaasarami taanna. Ja, taannartaa malunnarpoq. Aap, taava videortaanna aamma takusaqalaassaagut immiussinissinni. Tassa unaana qanoruna pisoqartoq uani? Tassa ukua storyboardsimik taasarpaat. Ukua qanoq asseq isikkoqassanersoq imaattoq. Soorlu kikkut uani qanoq nikorfassappat, sukkut ingerlassaanga, timera qanoq atsigisoq nuisinneqassava. Tassa uku ilitsersuisup taavalu imaattoq assiliivimmi paarisup atugassaat. Tassa Per Flyp taavalu assiliisup. Taava taakku najoqqutaralugit uagut inissinneqassaagut. Sumiissanersugut uunga inissilaarit. Assersuutigalugu massakkut uaniikkuma sumiippa kamera. Uku arlaat taava uaniinnerusinnaavunga ajussaaq, uaniikkuma ajunngilaq. Soorlu tamakkua. Pinngitsoornani massakkut kamerami massakkut HNR-imi sulisup inissereerpaa una qanoq issanersoq. Soorlu taakkua. Aap. Taava tassa inuttaaffippi kinaassusaatiniarlugu soorlu aamma kinaata isikkua soorunami mersornarpaa, nuannaarpasippaa, aliasupasippaa, qanoq suleriaaseqarpit inuttavit, inuttaaffigisavit, ja, kinaassusaat kiinnakkut takutinnialeraangakku. Tassami uanga aallaammallaqqulaarsinnaavunga aamma kisianni eqqissillaqqittorujussuuvunga. Aap. Tamarmik pigaakka. Taava apeqqutaaginnarpoq taava sumiinnersoq taanna. Tassa, aap, taanna soorunami aamma eqqarsaatigingaatsiarnikuuara. Aap. Taava, suu. Oqaaseqarpiartuunngilaq oqaannarani taamatut. Aap. Taanna oqaatigineqarpoq, taanna aamma erseqqarippoq. Simassaaq neriuppunga. Aap. Taava isikkukku takutinnerullugu. Taanna anguniarsarinikuuara. Ja. Aap. Tassa Ilulissannguaq avataani uuliamik nassaaqaat. Tassani najaqattaartuliami. Ja. Tassa taanna qitiungaatsiarpoq. Oqaluttuaq tusaqqaarakku illit qanoq eqqarsarpit? Atagummi takkut eqqarsaatigilaarutsigu nunatsinni qanoq pisoqarnikuua. Taava taamanikkut Aasianniikkunarpunga uuliamik nassaartoqarnissaanut pilersaarusiortoqartoq. Uuliasiortorsuit tikittut. Kikkut tamarmik millionærinngulersut. Taamanikkut taanna puiunngisaannariarakku uterfigeqqilaarpara illalaarlungalu. Soorunami taanna puiugassaanngilaq. Taamaattoqarsinnaappat taava pinngitsoorani uani allattoq. Ilumoorsaartinniarsaralugu allassimassavaa aamma taanna ilaa. Qanorli uuliamik nassaartuugutta nunatsinni qanoq pisoqassagaluarpa ilaa. Ingammik immaqa ukua nunatta avataaniit nunat qanormita issimassagaluarpa ilaa. Soorlu uani massakkut eqqartorneqartoq qallunaat ilaa uku naalakkersuisui imaluunniit tamakkua. Ja. Ja. Atagu uuliamik nassaartut. Maarvileersaarutitaa takulaarutsigu ilaa. Ja. Det er her nord for Ilulissat, at olien er fundet. So the United States would like to ask a favor. Men det helst så kan jeg overbevise Folketingets partier om, at vi slet ikke skal udnytte den olie. Grønlands undergrund tilhører jo Grønland. Vi har fået yderligere informationer om hvidvaskning, mafiaforbindelser, den slags. Ingen kommentarer. Hvad er det, PET gerne vil vide? Jeg har hørt, der er mange russere. Er det her ministeriet med en si? Det må være en, som arbejder her, som ikke kan finde ud af at holde sin kæft. Tassa Bornep immikkoortuisa aappaat sapaatiuppat aallakaatinneqassaaq. Taassumalu pilerisaarutit maanna takoreekkatsinni ilaatigut eqqaaneqarpoq Ilulissat Avannaani uuliamik nassaartoqarsimasorooq. Danskilli nunanut allanut ministeriata uuliamik piiaasoqannginnissaa qulakkeerusuppaa. Uuliamilli nassaartoqarneranut atatillugu kalaallit Amerikamiut nunallu allat pissaanilissuit oqartussaaqataarusupput. Tamannalu Birgitte Nyborgimut ajornaatsuinnaanngilaq. Taava tassa Ujarneq, taanna Ilulissat Avannaani uuliamik nassaarnersuaq. Ilulissaniiginnarlusi immiunneqarpisi ilissi? Naa, tassa Danmarkiliarpugut. Ukua silimi immiussinerit Ilulissani immiunneqarput. Taava illup iluaniinneri, biilillu iluaniinneri Danmarkimi Københavnimi immiuppagut. DR-ip immiussisarfissuani. Tassa taanna immiussisarfissuaq angingaarmat Christiansborg tamaat iluaniissinnaavoq sanallugu. Kakkaak. Suu, angisoorujussuuvoq. Taamaammat biilit illullu arlallit iluaniissinnaapput. Taava tassa ajoraluartumik kørekortitaanngitsoorama, kørekortimik angusinngitsoorama. Uunga filmimut tassa imaat kørekortitaarniarlunga misilitsikkaluarama kisianni tassa angusinngitsoorama. Taava Danmarkimi illup iluani biilertuusaartariaqarlunga. Aap. Suu. Aap. Tassa isiginnaartitsineq misilittagaqarfigereerpat, misilittakkanut siusinnerusukkut aqqusaareersimasannik sanilliullugu uani Borgernimik peqataanerit qanoq ilikkagaqarfigiva? Imaat, iluarsuarput suleriaasia tassa uani pineqarpoq uagut nammineq inissisimaffipput atussavarput. Allanik ikiussanngilagut. Isiginnaartitsisartuuvunga tassa. Taava, taama annertutigisumik suliamik peqataaffeqarnikuuvunga allamik uku Amerikamiut Paramount Pictures. 2009-mi M. Night Shyamalanip filmiliaa The Last Airbender peqataaffiginikuuara. Annertoorujussuaq. Ilulissat tamaat pisiaringajappaalluunniit immaqa. Aap. Taanna 5 minut, 10 minutsiunngikkuni iluani atugassaq. Aap. Taava uani annertungaatsiartoq aamma nunatsinniittut filmiliarineqarpoq. Taakku qaammat immaqa atorparput. Tassa aamma malunnarpoq aamma suleqatigiinneq taanna annertooq tassaniittoq. Tassa pissutigalugu Ilulissani assigiinngitsorpassuit attartorneqarput. Init, biilit, sorpassuit, suu. Ima Hotel Arctic tamangajaat attartorunarpaalluunniit. Okay. Suu. Hectorilli una Borgernip nutaaq isiginnaareerpiuk? Suu, suu. Suu pissanganaqaaq. Aamma ukua isiginnaartitsisut kalaallit amerlassusaat arlaqarmata aamma nuannequtigigamiuk taassuma. Aamma takutikkamiuk Ujarnikkut ila, kalaallit piginnaasartusiartortut taamaattumillu aamma filmiliortartunik allaat, qanormaa isigineqalerlutik, atorusunneqalerlutik soorlu. Taannartaa maluginiarpara, tassa peqataasut amerlassusaatigut. Aap. Tamannalu aamma torraqaaq. Suu. Tassami taanna aamma qujassuteqarpoq soorlu aamma Pipalukkunut ukua Panoramakkut. Tassa taanna sullikkamiuk aamma taannartaa qujassuteqarfigaarput assut. Polarama. Aa, Polarama, ilumoorputit, suu. Suu. Illeq marlunngorpat toqqaannartumik aamma aallakaatinneqarumaarpoq, taannalu unnukkut arfineq-pingasunut pisarnertut aallakaatinneqarumaarpoq, sapaatip akunnera naanersiornersi naalluarisiuk.